Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Кашни чӗлхе тӗнче уҫҫи. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх юпа уйӑхӗн 25-26-мӗшӗсенче тӗнче шайӗнчи чӗлхе фестивалӗ иртет. Чӗлхепе паллашас шухӑшлисем кӑҫал 19-мӗш хут пухӑнӗҫ. Фестивале Чӑваш Республикин ҫамрӑксен эсперанто ассоциацийӗ тата Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви йӗркеленӗ. Пирӗн паян хӑнара ӑнӑҫу чӗлхин шкулӗн директорӗ, Шупашкарти чӗлхе фестивалӗ йӗркелӳҫисенчен пӗри Александр Блинов. Сывлӑх сунатӑп, Александр Васильевич. Ыр кун пултӑр. Александр Васильевич, мӗн-ха вӑл чӗлхе фестивалӗ? Куракансене паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Чӗлхе фестивалӗ вӑл пӗчӗк презентацисем, кӗске уроксем темелленни. 45 минут хушшинче эпир тӗрлӗ чӗлхесемпе паллаштаратпӑр. Калӑпӑр, тутар чӗлхипе паллаштаратпӑр 45 минут хушшинче каласа паратпӑр. Ӑҫта, мӗнле, ӑҫта калаҫать ҫав чӗлхепе, кам калаҫать, мӗнле, мӗнле илтӗнет вӑл ҫав чӗлхе. Тутар кӑна мар ӗнтӗ, паллах, унта Нидерланд чӗлхисем, Раҫҫей вырӑнти чӗлхесем те, Европӑри чӗлхесем те пулма пултараҫҫӗ, Африкӑри те чӗлхесем, Азири те чӗлхесем пулма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗрен. Ну, мӗнле чӗлхесене эпир тупаятпӑр кунта Шупашкарта, ҫав презентаци тума пултаратпӑр, ҫав чӗлхесене эпир презентацилетпӗр каламалла. Паллах, кашни историн хӑйӗн пуҫламӑшӗ. Чӗлхе фестивалӗ хӑҫан никӗсленнӗ? 1995 ҫулта Тур хулинче Америкӑри пурӑнакан эсперантист Денис Киф пӗрремӗш фестиваль ирттерет. Ун хыҫҫӑн 1960 96 ҫулта эпир кунта Шупашкарта пӗрремӗш фестиваль ирттеретпӗр. Ҫавӑнтан пуҫласа кӑҫал 19-мӗш хут иртет вӑл. И, ну, ҫам пек ӗнтӗ. Ытти ҫам пекрех чӗлхепе ҫыхӑннӑ мероприятисемпе танлаштарса вӑл чӑнах та вӑл пачах урӑх япала. Мӗншӗн тесен унта эпир чӗлхесене вӗрентеппӗр, кӑтартатпӑр ӗнтӗ, мӗнле хӑш-пӗр фразӑсене вӗренеппӗр. Ун пекрех пулман хальччен, ҫавӑнпа вӑл ҫӗнӗ япала темелле ӗнтӗ. Ага, ҫак фестивалӗн тӗп тӗллевӗ мӗнре-ши? Чӗлхе тӗрлӗлӗхӗ, ҫавна кӑтартасси. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, тӗнчере питӗ нумай чӗлхе, 6-7 пин яхӑн. Паллах ӗнтӗ, пурне те вӗренме май ҫук, анчах пӗлме ҫав тери пуян, чӗлхепе пуян пирӗн тӗнче, ӑна питӗ кирлӗ ман шутпа. Мӗншӗн тесен ҫав пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ теме те пулать ӗнтӗ, чӗлхесем хушшинче хамӑр тӑван чӗлхе те пур. Калӑпӑр, ӑна ҫамрӑксен эсперанто ассоциаци, ҫак фестивале ҫамрӑксен эсперанто ассоциаци ирттерет. Тӗп тӗллевӗ, эсперанто тӗп тӗллевӗ кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑван чӗлхине пӗлмелле, анчах халӑхсем хушшинче нейтраллӑ пӗр чӗлхепе усӑ курмалла. Ҫавӑнпа эсперанто шутласа кӑларнӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен акӑлчан чӗлхине вӗреннӗ чухне эпир акӑлчан те Америка тепӗрӗнте культурине мӗнле калас ӗнтӗ, ҫӑтатпӑр, илетпӗр. И ҫам пекрех ҫынсем пулса каятпӑр эпир. Вырӑс чӗлхепе те ҫам пек кунта йӗри-тавра вырӑсла калаҫсан, йӗри-тавра вырӑс культурине, юмах, вырӑс юмахсене вӗренсен эпир вырӑсланса каятпӑр. Хамӑрӑн тӑван чӗлхене упраса тата аталантарса хӑварас тесен вӑл питӗ кирлӗ япала. Вӑл ҫав енчен эсперанто ман шутпа вӑл мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл тупсӑм. Пулӑшма та тивӗҫ. Пулӑшма та тивӗҫ. Ага. Вот кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур-ши программӑра? Ҫӗнӗлӗхсем, ҫӗнӗлӗхсем, ҫӗнӗ чӗлхесем паллах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен 35-40 чӗлхе яхӑн эпир паллаштаратпӑр. Ҫав хушшинче кӑҫал адыги чӗлхе пулать ҫӗнӗ чӗлхе тата мальта чӗлхи ҫинчен калаҫу пулать ӗнтӗ. Ҫав чӗлхесемпе паллаштаратпӑр. Ҫав чӗлхесене Мускавран килекен чӑнах та питӗ интереслӗ ҫын Антон Сомин ҫак чӗлхесемпе паллаштарать. Вӑл нумай чӗлхе пӗлекен ҫын, полиглот темелле ӗнтӗ. Питӗ интереслӗ презентацилет чӗлхесене, ҫавӑнпа ну, пурне те килсе пӑхма сӗнетӗп. Ҫак чӗлхесем ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан. Ну, паллах ӗнтӗ кашни ҫул эпир ҫӗнӗ лекцисем ирттеретпӗр. Лекцисем ҫинчен унта нумай лекцисем халь астуса илейместӗп пуль ӗнтӗ пурне те. Вот пӗтӗм тӗнчери пӗтӗм чӗлхене вӗренме ӑша хывма май ҫук. Сирӗн пата кашни ҫын лекме пултарать-и? Паллах, шкул ачасем, ачисем, студентсем питӗ нумай килеҫҫӗ. Ахаль пысӑк ҫынсем те килеҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кунта научно популярлӑ лекцисем те иртеҫҫӗ, анчах ҫав вӑхӑтра пӗчӗк кӗске уроксем. Кӗске уроксем пӗчӗккен паллашма. Тин сана ҫак чӗлхе килӗшет, тен килӗшмесӗн те, эс илтнӗ ҫак чӗлхе ҫинчен пӑртак тӗплӗрех вӗренес, пӗлес килет ӗнтӗ, эс килме пултаран. Ага, фестиваль кунӗсенче Шупашкарта мӗнле мероприятисем иртӗҫ? Халь пирӗн чӗлхе фестиваль, ну, чӗлхе фестиваль паллах ӗнтӗ шутланать вӑл. Анчах тӗп фестиваль пирӗн шӑматкунпа вырсарникун иртет вӑл. А унччен пирӗн эрне хушшинче эпир районсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Пирӗн волонтерсем, ют ҫӗршывран, ытларах ют ҫӗршывран килнӗ ачасем, вӗсем тӗрлӗ районсенче тӗл пулаҫҫӗ, ачасемпе тӗл пулса хӑйсем чӗлхесем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӗп фестиваль вара шӑматкунпа вырсарникун педагогика университетӗнче иртет, ют чӗлхесен факультетӗнче виҫҫӗмӗш хутра. Унта та пирӗн уҫни те пулать, иккӗре пуҫланать, вырсарникун вара 11-те пуҫланать. Унтан вара, унта вара вырсарникун презентацисем пулаҫҫӗ. Эсир хӑвӑр ытти ҫӗршывсене тухса курнӑ-и ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче? Тен, мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарма пултаратӑр куракансене? Чӗлхе фестивальсем, тӗрӗссипе каласан, ытти ҫӗршывсенче иртеҫҫӗ. Ну, ытларах ӗнтӗ Совет Союз Союзӗнче, мӗншӗн тесен, ну, пӗлмесен те, ҫакӑнта ытларах ҫак шухӑшӗ кӑмӑла килнӗ пулмалла. Анчах ют ҫӗршывра та иртеҫҫӗ тӗрлӗ мероприятисем иртнӗ чух халь пӗлмесен те хуласене Францире те пулса эп ҫам пекрех чӗлхе фестиваль Болгаринче те, ну тӗрлӗ тӗрлӗ вырӑнта иртеҫҫӗ ҫам пекрех фестивальсем. Пӗлмес ҫӗнӗ япаласем уйрӑмлӑхсем паллах пур ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кунта эпир кунта эпир ытларах мӗнле калас ӗнтӗ ачасемпе ӗҫлетпӗр, студентсемпе ӗҫлетпӗр. Кунта пирӗн популярлӑ лекцисем ирттеретпӗр. Калӑпӑр, Мускав фестивальпе танлаштарсан унта шайӗ пӑртак ҫӳлерех. Мӗншӗн тесен унта чӑнах та ҫамрӑк ученӑйсем килеҫҫӗ, лекцисем те урӑх шайӗнче иртеҫҫӗ. Кашни фестиваль вӑл чӑнах та уйрӑм танлаштар, ну, мӗнле, ҫынсенчен килет, кам йӗркелет ҫав фестивальне, ҫавӑнтан килет ӗнтӗ. Эпир кунта ҫакӑн пекрех йӗркелетпӗр, ытти регионсенче урӑхла. Европӑра унта та уйрӑмлӑхсем пур ӗнтӗ. Калама пӗртак йывӑртарах пӗлмест ӗнтӗ, мӗнпе танлаштарма. Чӗлхе фестивалӗн хӑйӗн гимнӗ те пур. Ӑна миҫе чӗлхепе юрлаҫҫӗ тата ӑна кам шӑрҫаланӑ-ши? Чӗлхе фестиваль гимнӗ малтан ӑна сӑввине Жан-Марк Леклер, пирӗн юлташ, вӑл Францирен килнӗ ну, эсперантист темелле ӗнтӗ. Пӗр 10 ҫул каялла вӑл кунта килсе кайса чӗлхе фестивальне хутшӑнса вӑл ҫав гимне пире ҫырса сӑввисене ҫырса пачӗ. Кайран кунта кунта Шупашкарта пурӑнакан Александр Жуковский вӑл кӗввине шутласа кӑларнӑ темелленчӗ. Вот ҫам пек ҫак гимн эпир ик вӑл пӗрремӗш вариантчӗ эсперантала пулнӑ, кайран эпир вырӑсла куҫартӑмӑр. Халь чӑвашла куҫарасшӑн те, анчах унта шутламалла, мӗнле куҫармалла-ши? Мӗншӗн тесен чӗлхе фестивалӗн официаллӑ чӗлхисем вӗсем виҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи, вырӑс чӗлхи тата эсперанто чӗлхи. Ҫын пек. Александр Васильевич, мӗн авалтан ватӑсем каланӑ ҫичӗ чӗлхе, ҫичӗ ӑс тени. Эсир хӑвӑр миҫе чӗлхе пӗлетӗр? Ҫичӗ ӑс. Темелле ҫичӗ чӗлхе пӗлетӗп ӗнтӗ. Мӗнле чӗлхесене пӗлетӗр? Ну, чӑвашлапа вырӑсла калаҫма пултаратӑп. Французла, акӑлчанла, итальянла, эсперантола, турккӑла. Ну, тата ыттисене кӑштах ӑнланатӑп ӗнтӗ, вӗренкелетӗп теме пулать ӗнтӗ. Миҫе ҫул вӗреннӗсӗр ҫак чӗлхесене хӑвӑр тӑша хывнӑ-и вӗсене эсир? Пӗлместӗп, эп чӗлхесемпе тахҫанах кӑсӑкланатӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа мана кирек мӗнле чӗлхе те интереслӗ. Анчах нумай чӗлхе вӗренсе хамӑн тӑван чӗлхене лайӑхрах вӗренес терӗм. Ҫавӑнпа юлашки вӑхӑтра хулара пурӑнса, пит хулара шкулсенче калаҫман-ха эпир чӑвашла. Халь юлашки вӑхӑтра калаҫма пуҫларӑм. Ҫавӑнпа мана хӑш чухне йывӑртарах ӗнтӗ кирлӗ сӑмахсене тупма. Тавтапуҫ, Александр Васильевич, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, пирӗн патӑрта паян хӑнара Ӑнӑҫу чӗлхи шкулӗн директорӗ, Шупашкарти чӗлхе фестивалӗ йӗркелӳҫи Александр Блинов пулчӗ. Чипер юлӑр.